Cun question dang ah khan kan vun kal la le ti. Thlarau ram ah hin teh zeitindah thazaang nan i pek ning a si? Zeitindah nan i forhfial ning a si? A bik in ka hin U Iang zong khatalei in hlasaknak in Bawipa rian ṭuanmi a si. Cun hika ah hin Sia Ceu zong pastor a ṭuanmi a si tikah hin Pathian rian ṭuanmi veve nan vun si tikah hin ti zeitindah thlarau ram ah hin thazaang nan rak i pek ve ning a si timi hi sharing vun kan tuah rih u law. Keimah nih keimah nih ka le. Si kan nih pahnih hi a min in cun Pathian rian ṭuan veve mi kan si le cheukhat nih cun mi tampi nih cun thazaang pek hmanh an hau hnga maw timi khi ruatmi zong tampi an um la. Sinatein mi zeihmanh hi thazaang pek a hau lomi minung hi kan um lo. Midang thazaang a pe cuahmah mi minung hmanh hi kan thazaang a rak dernak te hi rak um ve tawn ko le. Kei hi thluachuah ka co tuk le atu i ka chim cia bantukin ka va hi ka pastor zong si. Cun ka ca hin cawnpiaktu ṭha bik zong khi si. Cucun a hmurka i a chimmi lawng hmanh khi si loin khin a tuahsernak in ka ti la cu tuahsernak in a nunnak in a cawlcanghmi nun in thawngṭha chimmi nih hin keimah ka nunnak hin tampi thazaang a ka pek. Cun tahchunhnak ah Nu cu kan lung a tawi, kan khuaruahnak zong khi a tawi caan a tam tuk le nu ka ti la lo keimah keimah private in mu ka khuaruahnak a tawi caan zong a tam tuk. Cun lungdong le lungretheih lungretheih ti bantuk pawl hna ai foih tukmi ka si tikah khin chungkhar kongah maw silo sile nu le pa kongah maw u le nau kongah maw silo sile thil dangdang Pathian rianṭuannak kong cu khakha tuah ding hei ti bantuk pawl kong hmanh ah khin khua sau ruat a dongh tiang va ruat lem lo in khin puan pahlak i khua khua ruah a hmang hmang tawnmi khi ka si tikah khin cun ka lung hi a rang tuk tawn le bantuk caan zongah hin amah nih hin a cuti cun selo Bawipa nih mati Pathian bia in ka ti la cuti amah minung lei thazaang pek hin a ka pe a ka pek nakin khin Pathian lei kap in ka ti la cu thazaang a ka pek khi a tam deuh le a caan ah hin cun Ka dawt, mah hi thazaang na ka pekmi hi kai lawm tuk, ka thazaang tuk i si ko natein ka thinhan lio le ka lungre theih lio hna hin cun ka duh ding bia hna hi chim deuh kai ti tawn le na duh ning bia na duh na duhmi bia nih an damter la lo an sersiam la lo cu a hei ka ti tawn le ka chim duhmi cu Pathian bia in khin a khi ka ruahnak a tluk lio le ka khuaruahnak a tluk lio caan le ka thazaang a der lio caan hrimhrim ah hin amah nih hin Pathian bia bak hin a ka cawnpiak mah tin dawh Pathian bia um kha ti bantuk pawl khin a ka cawnpiak le a caan ah cun khi sining tukin nan hei theih cio ko la le thawngṭha chimmi nih thawngṭha an chim i kanmah pumpak an kan timi hmanh si loin Pathian bia nih kan nun a van kan tong caan an chimmi nih kan nun a kan tong caan hmanh ah khin kanmah kanmah a kan chim hnawh ti i kan i koih caan khi tam tuk cu aw le nu le va karlak ah cun ka thazaang a van der i pakhat khat a van si i Pathian bia i Pathian bia nih cuti cun ti te bantuk pawl a van ka thin ka thin hang tuk tawn cu ka thin i lin tuk tawn cu ka cohlang a hmaan tuk ko ti khi ka theih a dik mah hi cu Pathian bia bak si ti hi ka theih tuk na te khan ka cohlang duh hram lo cu ka lung khoi ka khonter le kha bantuk pawl a van chim ah khin ka thin khi hang tuk tawn asinatein ka thin a van dam hnu in ka ti la cu ti mah a ka chimhmi kha ka van ruat i aw a si hi te ka ti le ka ka in Bawipa ka ngaithiam ko ti ka ti lo zongah khin ka lungthli tein khin ah Bawipa a si tuk ka chambau tuk ka ngaithiam ko timi khi ka chim pengmi ka tuah pengmi ka si le cucun a ka lawng in a chim si loin khin amah nih thil pakhat khat a van ton tikah khin holh lo dai tein Pathian nih zei hi dah a duhmi si hnga timi a ruahmi le a cawlcanghmi a hmurka chimmi lawng si loin khin amah a nun hrimhrim nih khin a van zulh fawn tikah khin khi nih khin thazaang tampi khi a ka pek. Mah te cu thazaang kan i peknak le keimah lei kap in cun thazaang va pek tuknak timi hi cu a herh caan ah khin cun va chim caan le nu le va kan si tikah khin a cati deuh cun bantuk pawl i thazaang va va pek le chim caan cu tampi um ko natein ka chim cia bantuk khan kha bette van chim cha khan cun biachim holh rel hi kan thiam lo le kan mah mu ah le a ca hrang ah keimah nih kai timh bik mi cu ka hmur ka ka i ka chimmi tampi nak hin a ca hrang ah khupbil i thla ka cammi hi a ca thazaang siseh timi hi kei kai tinh bik mi ka si ko. Mah cu siseh law kai lawm ka darling nih van chap seh law. Okay, mah biahalnak cu a ṭha a ṭha tukmi si. Kan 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 sinak te khi a van khen i minung tampi a dang zong nih khi an van an van i pehtonh khawh la ti khi ka van ruahmi. Uh, kan nu hi thazaang pe a hau tuk la ti khin ka rak ka rak expect lo, ka rak ka rak i ruahchan lo. Amah zong nih a ka ruahchan la lo. A ruang cu Pathian rian ah khi ka ti la cu ti hmun ah Pathian lo hma ah a tlong lang a tlong lengmang mi si cun thla thlacam nun ngei mi si rawl nun zong ngei mi si Pathian bia zong he a tlaihchan mi si ti khi kai theih tikah thazaang pek ding thazaang pek hi tampi hau lo ti khin ka ruah ka ti la cu ti. Cun amah zong nih a ka ruah la dah tiah ka ruah. Le mah khakha a rak si lo. Mah khakha a rak si bak lo. I thazaang pek hi kan rak herh bak kan rak herh bak. Nu le va hi kan rak i herh ve bak. Cun ṭhat ve nak cu kan nu nih van chim hi a hmaan bak mi si. Kan nu hi pakhat khat a ngaih a chiat caan lungre theih caan thinhun caan ah hin ka ti pengmi cu keimah fimnak le keimah thil ti khawhnak hi zeitik hmanh ah hman kai tim bal lo. Cun khi a tar i tar phu a tler i tler phun zong khi ka hmang bal lo ka ti lai cu ti na duh lo si le um seh seh va seh va kal seh ti bantuk pawl khi ka ti he voikhat hnih hmanh a va um hnga ma khi ka ti tuk bal lo i a van chimmi ka hmaan bak mi si Pathian bia nih cun a ti Bawipa nih khatin a ti, Bawipa nih duh lo dong aw, Bawipa nih khan ko la ti bantuk peng kha Pathian min Bawipa kha ka chim peng. Cucu a van chimmi kha a hmaanmi si. I a ruang cu Pathian nih nupi a ka pek ah hin amah bia i cawmken zohkhenh ding hi ṭawan a ka pek mi a si ti hi zakhat zakhat ka zumh bak mi si. Zakhat zakhat a ka zumh i kan rak i uar ka ah hin a thin rak phang ngai cu a ruang cu nan theih bantuk in amah zong kanmah Laimi nih cun nan van theih pah ve mi khi a si. E, nan van i relate ko la ka van ti nak zong cu mah zawn te ah hin si i min theih mi khi a si. Cun Pathian lei ah kar van hlang cuahmah mi a si. Thil tampi tinhmi tampi khi a ngei rih tikah zei ka ti hnga hmailei i ai tinhmi ka ti hnga maw? Hmailei i ai tinhmi rian kong zong ah siseh, nunnak khuasak tuntuknak kong zong ah siseh, cun min kong zong ah te, min kong zong ah siseh, khi kan van i uar ah khin cun kha bantuk vialte kha khi a lo tlau dih la. Cun Pathian rian ka ṭuanmi hi khi duhning rian ka ṭuan kho la lo ti kha a rak ruah. A hmaan ve ko. A hmaan ve ko. Pasal ka ngeih hnu ahcun mi hi mi hi ka tuah kho ti la lo ti kha ruahnak kha rak ngei. Cucu a hmaan ve ko tiah ka hei ruah. I ka rak mah lio zong ah ka rak timi cu atu lio i Pathian rian na ṭuanmi nakin atu ah Pathian nih pasal an pek innchungkhar na dirhmi hi a lian ngan deuh ka ti. Mah cu amah zong theih la piat te ka rak ti bakmi si. Va ngeih le innchungkhar dirh hi Pathian nih thlua a chuahmi thluachuah sang bik va nupi fale hi hi vawlei kan nun chungah a sang bikmi Pathian nih misual a kan dawtnak le Khrih nih Khrihfabu a dawtnak hmanthlak a langhtertu dawh si cu hinak a lian ngan deuhmi rian um lo ti hi ka rak ti. Le hlasak te hna vai te hna khi ma dih ka ti ka rak ti bak lo mu ka rak ti hrimhrim lo. Natein hi thluachuahnak innchungkhar dih thluachuahnak hi a ngan deuh tuk dong aw ti hi ka rak ti. Mah nih khan nunnak a thlen le thlen lo cu ka thei lo. Le a hnu ah khan cun kha a rak ṭihmi vialte kha Bawipa nih a zaangfah le Pathian bia biatak hmang in teinak a pek. E ka hei chim duhmi cu thlarau ah thazaang kan i pe ti tikah khin kan chungkhar ah nu le va karlak ah pakhat khat kan tuah sual kan i palh sual caan ah maw pakhat khat kan lung duh lo ning bia kan i chim sual ah maw kan nun sual caan ah a biapi bik mi thlarau thazaang i peknak cu kha kan nu kan pa Bawipa bia nih te khan duh a ti. Bawipa ai lawm la lo timi kan chungkhar tlangtar Bawipa ai lawm la lo timi kha kan thinlung ah a um ahcun kei cu ka thinlung ah a um le kha Pathian bia tu in khan kha kan kir ṭhan hau hih tiah ka ti lengmang le amah zong nih cun a chimmi ka hmaanmi si minung me ka si cu ti minung me ka si cu ti khi ti tawn e a hlan lio kong ka chim mu a hlan deuh lio kong ka chim le atu ah cun a chim bantuk khan keimah zong Bawipa nih hi ka nupi hmang in thil ka ruat lomi thil tampi luatnak a ka pekmi khi um ve hrimhrim cun keimah lei zong in a luat lonak a tei khawh lomi thil Pathian bia kan hman tikah Pathian bia in kan i hruai tikah kan luatmi tete khi um ve. Mah te kha a biapi ngai rua tiah ka ruah i innchungkhar nu le va kong ah thlarau lei in thazaang kan laknak ah a biapi tukmi thlacamnak le a dangdang khi a si ko. Bible kan rel ko, thla kan cam ko. I kha Bible kan relmi thla kan cammi kha kha ka dawt thla kan cam ṭung ti kha a biapi tuk. Kha ka dawt ia Pathian bia kan rel ṭung Pathian bia nih tin pei a kan cawnpiak kha kan i ti kha a biapi taktak. Kanmah nih fimnak thiamnak in khe ti i bianem le awthlum i vei ti lennak khan kha kan nu thla kan cam ṭung thla kan cam lai. Bible Pathian bia nih pei te khan a kan ti kha. Ti bantuk te i Pathian bia le camnak i thazaang van i pek ah khan mah kha thlarau lei kan nunnak ah a biapi bikmi le thil kan luat lomi kan luatnak ah hriamnam ṭha bik i sarua ti kha kei zong ka van chap duh ve mi ka si. Nan chimmi kha keimah zong mah zong mah kha tu bette zong tlawmpal ahcun kha dirhmun khan na van um ve cang la le minung cu lei le dang hmanh an i seh ti seh le zeitluk i rawl ul i Pathian lei kar hlan ko zong ah a chumh khin ruangah maw a cu e kha tete ah hin a um ko. Cu lio ah khan zei dangdang kha si loin Pathian bia bak in pakhat le pakhat thazaang i pek. Kanmah nupa hna hi makha bakha kan si ve. I na kan zoh ah khan cun perfect bak in na kan ruah lai nain minung team cu rawl ei tidin kongkau zong ah a ṭukṭak motor mongh kong hmanh ah ka lei deuh hin na mongh ka lei deuh hin na mongh ti khi buaibai ngai se caw. Khi tikah khin thazaang i pek kha biapi tuk. Kanmah hna hi kan Khrihfabu ah hin buainak le i ṭhennak nganpi a rak chuak le Monica nu pastor a si lio ah hin kha ah khan keimah nih biatak tein thazaang ka pek. Atu UST pastor a ṭuanmi hna zong hi a va le a fale hika kan um tikah a chan ahcun khika kal khi ai har tuk sihmanhsehlaw kannih cu Pathian rian ṭuanmi kan si, mi sawsawh kan si lo. Kan duhnak poah kan um le kan kal ding si lo. Bawipa rian kan i khinh cangmi ah fek tein kan dir hau ko. Kan huam lo zongah kan i timh hau ko tiah khan thazaang ka pek tawn le cu tete cun atu tiang amah zong Pathian rian a ṭuan khawhnak si. I nan van chimmi kha a biapi tuk. Zei bantuk harnak le ngaihchiatnak kan ton zongah minung fimthiamnak si loin Pathian bia bak in thazaang pek kha keimah zong a sunglawi bik ko ka ti. Bak min si keimah ca hrimhrim ah keimah ca hrimhrim ko ah si kha kha cu kei na hi khua na hi ka ruat le o ti hla ka sa kho ti la lo ti ka ruah ah hin ka ruahnak ka thinlung le ruahnak nih a phan kho lo ngai mi ka si le tunai sia ceu nih na vun chim mi nih khan ti keimah zong ka nunnak ah khan tampi rian a vun ṭuan ṭhan i mifim tampi nih an timi cu Ca hi tampi rel le na lung ah hin tampi chia ko asinain lam an hruaitu hi Baibal ca lawng siseh ti khi si. Le khi bantuk conflict nak caan tete nan ton caan zongah Baibal bak in nan i chimhmi le nan i cawnpiakmi nih khin nanmah zong khi tampi an remh hna i nanmah zong khi zei ka ti la hmailei fa nan neih tik zongah khin khanih khin tampi ṭhathnemnak an ngeihpi hna la ti khi zumhnak ka ngei le kha tikah khin cawn awk tlak taktak khi a si. Nu le va karlak ah hin cun manager ṭuan khawh si lo ti hin ti lengmang na tiin hin pa hi cu pa an si ko Bawipa hi a ṭha tuk le ti piang chim na chak khan Bawipa hi a ṭha tuk le Bawipa nih a kan pekmi hi emotional intelligent lawng tein rak si tikah khan Bawipa hi ṭha tuk kanmah hrimhrim kan thluachuah a rak ngen tuk cun ka chim lengmang Siavan Ṭha Kam Thang nih a rak ka timi cu Siavan Ṭha Kam Thang in, India rak a tlun a rak tlun lio ah khan Pastor Van Ṭha Kam Thang khani khan a rak timi cu ti bette a ka ti ve lo nupi ṭha ngeih hi cu Thiang Thlarau pahnih ngeih bantuk si ti Thiang Thlarau cu lam a kan hmuhsaktu a kan bawmtu a kan coachtu a si tikah khin Cu bantuk in nupi ṭha ngeih hi cu ti aa kan bawmtu, zei paoh ah tawdomhtu, thla campiaktu, piang nih tunai thla thlacampiak lawng hi thla ka campiak tawn ti a vun chim tikah khan kha khan vun pehpar ka duhmi cu khakha si. Le nupi ṭha si rak zong hi a rak biapi tuk. Cucun khi Bawipa a rak duh veve mi hi cu ti Pathian hi fonhtomh hi a rak thiam tuk le ti khi zei ka ti la a lam kip te khin khi amah nih khin Pathian bia lila na na solve bantuk khin ti nan piah tana nan phishim bantuk khin amah lila nih khin an coach than ko hna le seven thakam thang nih a rak ka timi cu kha kha si le nupi ṭha rak ngeih hi cu thiang thlarau pahnih ngeih bantuk si bawmtu an si ti a rak ka timi hi tuzan ah sharing nan vun kan tuah nak khin ka lung ah khin a vun um ṭhan le ṭha tuk hringhran biahalnak dang ah ka van kal a si ah khan cun pastor chungkhar nan si ti nan nih cu Ka tikah khin a bik in hi cu sia ceu caah sila ti khin ka ruah le na rian na Khrihfabu rian le na family le na family te ah khin nangmah ngeih original family he te ko si cun na thokmi family khi Hei si ko sehlaw na rian le na family le na nupi khi khi zeitindah manage na tuahmi si na caan khi ti khi sharing van kan tuah law sia cio kha si ko seh. Siseh, Atu hi kan dirhmun kan umnak khuasaknak caan hi nan theih bantukin kei hi caan hnih chungah ka um ti ko usih. Time zone pahnih chungah ka um ka ti lai cu ti. US caan zongah ka um cun Asia lei mu India lei ka ti lai cu caan zong ah ka um. Caan pahnih ah ka um. I chim dingmi khi atu innchungkhar hmunkhat i a ummi atu family inn innchung pakhat tang i ummi bantuk in khin cun ka van a chim cu ka van chim kho men la lo. I a ruang cu inn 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 pakhat chungah kan um rih lo caah khan a si i kan kan caan hi a har ngaingai. Kan caan a har ngaingai. A ruang cu a cheukhat cu pastor te hna khi an nupi le hna nih khin an zulh hna tete. An nupi le nih khin an zulh hna, an nupi le hna nih khin khual an tlawnpi hna ti bantuk. Cun a zei bantuk paoh ah khin an nupi le kha kaltak herh si le an kaltak hna, i zulh a herh si le an zulh hna ti khin khua an umṭi hna. Tikah kannih hi kha level kha kan phan rih lo ka ti lai cu. Le Bawipa nih a kan zaangfah ahcun kha level kha kan phan te la i zeitindah innchungkhar khi manage ka tuah la timi kha a van fiang te hnga. Le atu hi kei ka caah hin a har ngaingai khi si. Nupi le cu nan theih bantukin pumkhat kan si tikah innchungkhar pakhat tangah um ding kha Bawipa nih a kan tinhpiakmi kha a si bantukin kha kha kannih ah hin a van phan deuh rih lo. I a van phak tikah khin tampi van leh dingmi zong khi ka ngei hnga. Le atu lio ah hin cun Pathian rian ka ṭuannak ah hin ka nupi nih hin a si khawh chungin thazaang a ka pek. Thazaang a ka pek i nupi ka ngeih hlan nupi ka ngeih hlan i ka tuahmi hi nupi ka ngeih hnu ah ka tuah lomi hi a um theng lo. Khi phundang kan chim ahcun ka daithlan deuhmi thil hi a um khi ka hmu tuk lem lo. Cun ka tuahmi ka rian dangdang zong ka tlolhmi khi um tuk lem tiah ka ruah. Cuve ṭhiamṭhiam in ka nupi atu lio kan sining level in te kan umning kan dirhmun in ka nupi zohkhenh le ka nupi thlarau lei ah siseh, taksa ah siseh, lungthin ah siseh, thazaang pek lei zong hi a tling a tling hrimhrim lo natein tlolh lo tu a biapi mi a biapi tukmi an ka ruah ṭhiamṭhiam ti kha van le kan duh le innchungkhar pakhat hmunkhat ah um usih law thil tampi van chim dingmi khi ka ngei hnga. Nain atu lio te cu a dangdang ah kan um tikah hin punghman nawn in tamval lio bantuk in ṭuan ding khan atu hi ka ṭuan rih ko leh dingmi tam tuk um lem lo ti kha. Sia cun ti nan vun i ton caan te i nan vun i ton caan te i aw nangmah nih thawngṭha na vun chim i pi iang nih hla a vun in sak piak mi feeling te bak khi khi vun kan share ta chi. Oh, khi khi amak ka hei ti ko. Amak ka hei ti ko. Eh, ah, khi feeling te khi cu au pok hi ka sia an herh dih in thei thiam maw? Ka feeling hi a tam tuk nak ah hin a ngan tuk nak ah hin thluachuah tam tuk nak ah hin aho paoh khi ka sia an herh dih. Pastor Pathian rianṭuan a duhmi thangṭhatnak hla in a rianṭuanmi ngei cio hna seh law ti khi ka hei duh ka ti lai cu te. A sunglawi bak, sunglawi bak. Ka sian herh midang kha. Si sala piang te piang hi Aizawl kan um lio ahcun vun tla lengmang ko usih law anih cu Pathian rianṭuantu bak ti hi a thlacam nenhmi sila a tak in a vun in hmuh fawn tikah hin khi khi hla bia le hla cu a vun kal ṭi fawn tikah khin ti a bik in nangmah nih hla na vun sak i Siaceu nih thawngṭha a vun chim ah khin na hei zoh thla tuk lai ning khi ka mitthlam in ka hei suai le khi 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 feeling khi van kan share ve. Si uh, atu na chim bantuk khan kei cu Pathian rian ṭuanmi kha thla thla rak cam zongah ka rak cam tawnmi ka si le Pathian nih tak in a van ka pek le ka zoh ah ka zoh ah khin kai lunghmuih tuk. Oh, Pathian nih ka thlacam ah ka lehmi te Pathian Pathian thlacam nak i thlacam nak i ka hmuhmi te si hi ti i mu. Cun pasal a bik in ka chim cia bantukin ka va hi ka va lawng si loin khin keimah ca zong pastor ka pastor si caah khan a biachimmi ngeih hna khi a sunglawi khun in khin ka thei. Cucun a bik in nu le kan nu vate i Pathian ram chungah san kan va tlaih lo bupi i mu rian kan ṭuanṭi timi nih khin ka thinlung hi tam tuk a damter le a ka lawmhter kai uang timi kha ka chim duh. Siseh, si ahcun biahalnak dang ah khan tunai ah kan share mi kha kan theih dih cang kan theih dih ko le ti. Biahalnak dang ah khan ka vun lut la le cu dih hin ka pa zong hi ka nu hna nual bal mu a nuar tikah zeitindah na chawh ti hna kha private tein kan vun hal ve te la. Cuti si ahcun biahalnak dang ah kan kal la le Nan innchungkhar ah Bawipa ai phuan ning ti khi bantuk hneksaknak tete nan tonmi hna a um maw? Atu ah hin a kan zohtu mipi zong nih khin biahalnak um kho men men cu zei si ti cun ziah hi bantuk biahalnak hi cu kum caan saupi ai um cangmi ti family a dirh i fa hna ngei cangmi khi pei hal ah a ṭha deuh lo maw ti hna khi a um kho menmi si biahalnak khi. Asinain ti Bawipa dawtnak a pemh cangmi ca hin cun nifatin hi tu a kan share mi zong kha kan van theih dih ko le nifatin hi Valentine Day si ko timi kha khakha a si le anmah zong hi Bawipa nih chiti a thuhmi hna tu lio ah kan ram ah Bawipa nih an nupa in a hman cu amah mi hna an si tikah khin anmah sin in thazaang lak ding khi a tampi ṭheo lai ti zumhnak he khin tuzan zong hi kan rak timhtuahmi a si ruangah khin khakha mipi lei zong nih khin a ruahzia na rak kan thiamnak lai zong kha Bawi Khrih min in kan i nawl hna. Le question a donghnak lei deuh ah khan a vun si cang ko le ti vun hal ka vun in duhmi hna cu nan innchungkhar ah ti tukforhnak hneksaknak hei ti bantuk hi nan ton caan hna khi a um ve maw? Cun khi bantuk nan ton caan ah khin teh zeitindah mah nan tonmi kha nan phisin ning a si timi kha sharing van kan tuah u law. Okay. Kan nu nih keimah tu hi van ka hoih deuh thluahmah cang rua dah tiah ka ruah. E aa hneksaknak cun tukforhnak aa nifate kan tong ko. Nifate kan tong ko. Cun hneksaknak tukforhnak hi aa kan nu zong ka ti lengmang. I chiah ka duh lo kei khi. I chiah ka duh lo. Aa rat bak in khin doh colh, thlacam colh. Tei colh cun bia i ruah colh kha bantuk kha a duhmi phun khi ka si. I Mirang nih annih nih an phungthluk bantuk in an ruahmi an an nunning te an nunning ah pakhat te kei zumtu nun ah cun ai keih deuh rua lo tiah ka ruahmi cu na thinghun ah cun leng ah va chuak la dang ah va kal diam timi kha kei cu kei cu mah kha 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 bantuk kha dawh ka si lo cu kha bantuk khi ka si lo. Thinhun i tahchunhnak kan nu thinhun ka thinhun ah khan cun bia i ruah i thlacam colh i cun kan sual kan palh ahcun sual ngaihchihnak kha kan sualnak kha phuan colh cun kan ṭhatlonak kha phuan colh i ngaihthiam i hal colh i thlacam colh kha ka duh. I kan nu zong kan hnek pengmi cu cucu cu I tahchunhnak ah thinhun ka fuam lo a ti ka fuam lo ka fuam lo a ti i a hnu a hnu a hnu ah timi khi ka duh lo a hnu zong kha khi kan phak ṭhiam cu mah tikah khan pakhat khat kan ngaihchiatnak pakhat khat kan thinhunnak cun kan thazaang dernak kha i chiah i kan dam hnu ah ti bantuk thil kha kei khi ka uar lem lo. Khakha kan kha bantuk tukforhnak hneksaknak kan inn bak in khan i chiah lo bak in Pathian hmai ah chuahpi Pathian cabuai ah chuahpi colh i thlacamnak le Pathian bia in doh colh kha kei kha ka kalpi ning khi a si. I a dang nan kalpi ning kha ai dang cio ve men la dah tiah ka ruah. I Pathian nih thlua kan chuahmi hi innchungkhar a kan ser ti pumpak in nupi ṭha ai hmuhmi cu Pathian thluachuahmi an si ti khi si le pakhat le pakhat hi innchungkhar hi Pathian thluachuahnak a si cia a si cang. Bawipa dirhmi a si. Bawipa nih a zohmi a hruaimi a si. Cun cu innchungkhar kan timi i thluachuah nak a ngan bik ro sung bik cu fanu fapa hi si. Fanu fapa hi si a caan hmaan tein Bawipa nih atu ah fanu fapa nu ma si la ma pa ma si la cu kan thei lo natein Bawipa nih a kan pekmi a kan hlanhmi nunnak fa tefa kan ngeih dingmi thluachuahnak hi a sunglawi taktak a lianngan taktak ti kha van chim ka duh. Le naite ah kan tonmi pehpar in pakhat van chim ka duhmi cu kan nu hi a rat khawhnak ding ah tiin calling letter kan ṭial ka ti la cuti visit ve lo calling letter kan ṭial i veihnih hrawng veihnih hrawng kan tuah i mah khakha a voikhatnak ah cu thil dang ah khan tlamtling lo le a voihnihnak kha cu kannih kha cozah lei in laknak kha tuah cangmi kan si caah kha laknak kan tuah cangmi nih khan a kan block ka ti la cu laklak nan tuah cang caah visa hi cu kan pe kho ti hna lo ti kha a kan ti tikah kanmah nih khan cun visa hi van ngah sehlaw visa in ka hin ra kho zok seh ti kha keimah thlacamnak zong si kan thlacamnak zong si Khrihfabu nih thla kan campiakmi zong si mah kha kan duh ngaingai kan duh ngaingai i kan i kan i ruahchan ngaingai mi kha si i mah kha tikah kha kha a tlam van tling lo ka ti la cu a tlam van tlin lo tikah kam khat lei kan thazaang zong cu a der ngai ko kan thazaang cu a chia ngai ko i bantuk lio caan ah kan nupa tein Pathian hmai kha kan kawl colh. Bawipa zeidah na kan duhpiakmi a si hnga ti kha kan i chiah lo mah kha Pathian hmai ah kan kul cu Pathian cabuai ah kan chuahpi colh. Kan thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan colhmi cu dah a si ti si ahcun atu lio kan ram chin i US ram zong kan theih bantukin te ICE timi pawl zong an um lio si. Atu lio ah US cu an strict taktak lio khi a si. Hnabeidong hnabeidong khi an si. Khuaruahhar in atu ram an thianh liopi a si caah hin kan i tinhmi vialte zong hi a hnu i thlakhat caah cun thlakhat caah cun a nuam men la. Thlakhat ca cu a nuam men la le thlakhat a dih hnu pinlei nunnak hi caan saupi a van harsa ding khi a si. Le visit i rat ah khan cu mu kan kanmah nih kan ruahmi kha cu va chim dih awk cu ṭha lo le kan ruah ning in va si seh law harsa ngai in US zong ah hin khua a sa ṭhiamṭhiam ding khi a si. E, mah tikah cucu Pathian nih khin kan thinlung ah khin vuk tiah thla kan van cam i bia kan ruah tik mah kha rian ṭuan ko cu. A si kho dingmi thil khi a tam tuk. Le kha bantuk tete kan tonmi hi hneksaknak a va si zongah kamkhat le tukforhnak a va si zongah Pathian hmai ah kan chuahpi thla kan cam colh Bawipa cabuai hmai kan chuahpi colh a si ahcun Bawipa nih khan tuan te ah a kan phisin piak colh. Kan i chiah a si ah khan cun kanmah le kanmah kha lungrethei khan caan sau nung kha caan kan lal kan um. Natein Bawipa cabuai ah kan chuahpi colh a si ah khan cun Bawipa nih phisin colh ko. A hmai kai chuahpi colhmi kha cu a hei zah thluahmah le takhan a hei kalter thluahmah ko. E hneksaknak tukforhnak hi kan tong ko. Lungretheihnak tete zong hi kan tong ko. Sihmanhsehlaw Pathian cabuai ah kan chuahpi colh lengmang caah kha lungretheihnak le tukforhnak hneksaknak zong nih khan caan saupi kan nunnak hmunhma a la lo. Bawipa nih a kan teipiak colh lengmang ko ti kha van leh ka van duhmi si. Siseh kan i lawm tuk. U Iang chim ding a nei ve ṭheo la le U Iang nih van chim ve seh law. Si kai lawm. Minung kan nunnak ah hin hneksaknak tong lomi minung hi cu zumtu ah hin an um la lo tiah ka ruah. A ruang cu Bible ca zong nih sui hmanh hi mei ah hneksak a si tawn ti le sui tak a si maw sui sui tu dah si timi i theihnak ding ah hin mei ah hneksak a si bantukin zumtu kan nunnak ah hin a tak le a deu kan si theihnak ding ah hin hneksaknak tampi hi kan ton ko. Cun tukforhnak zong hi kan ton chih tawn. A bikin ka darling nih a van chimmi kong kha cu khatlei kam va si sehlaw a lang le tlang ummi kan si tikah khin bia le holh kongah maw si lo si le thil dangdang kong hram ah hin kan tonmi thil te khi a tampi. Sinatein a caan ah cun minung sinak in cun atu minung pei kan si cu timi ceu ah khin chuak la mu. A fawi bak lo cu ee. Na ral kha thla va campiak hna tiah Bible nih ti le atu i bantuk bia kan theihmi le thil kan tonmi pawl khi le kan ral kan ral an si maw tiah kan le kan ral tuk zong cun va si lo le sinatein anmah ca i thla va cam timi khi a fawi lo le asinatein thazaang zeidah kan i lak ti si ahcun Kolosa a ngan pathum a hme hlei hnih in a tanglei ah van rel a si ahcun nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an thim hna i an kawl hna cucaah toidornak, lungsaunak, nemnak timi bantuk pawl kha tampi a van ṭialmi um le pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai a van ti hnu ah khan pakhat le pakhat i ngaithiam u timi ngaihthiam timi khi a pek nawl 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 bak a kan pekmi zei ka ti hnga nan zulh kan zulh ding ah khan a kan pekmi si le le khi bantuk caan ah khin kei nu ṭheo kan ti cu kan sivang caan le kan ke kan ingpuan caan tam tuk cu le atu ka darling nih chim bantukin khan ka thin a han caan maw ka lungnuamh lo caan maw ka ing a puan caan i thla cam si thla kan cam la van ti ahcun au khin thin han chuah lio cun thla cu cam ko a fawi mi bak si lo ce thin han nak van i chia riang mang i thla van cam kha ka siang lo ka thin han nak ka mu ka thin han nak van chia ta kha ka siang bak lo le a caan ah khan cun ka kai harh tuk ka huam bak lo piat tein Pathian zong nih thei ko hi kan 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 pa zong nih hei thei ko le thin van han tuk lio ing van puan tuk lio te hna tahchunhnak ah kan sining a va si zongah kan si lo ning a va si zongah bia le hla tam tuk kan van theih tikah si lo si le kan mit nih thil tampi a hmuhmi a van um tikah khin uh, zei ka ti hnga ing van puan i mu van leh duh caan hna khi tam tuk kan ka, ka nei ve tawn ka darling hi cu atu van amah amah hi cu Pathian nih a zaangfah le kha bantuk pawl kha fak tuk va ruah le khi thinlung i vai chiah kha bantuk pawl kha a hmang lo le nu cu biakhirh khoih hna kha kan hmang chaw cutin ti le cutin bantuk pawl hi kan hmang le kha bantuk caan ah khan hneksaknak hi kan tong ko tukforhnak zong hi tampi kan ton ko asinatein Zei hi dah mi teinak ah a ṭha bik si tiah keimah nih ka tlaihtleng ah kai tlaih vemi cu dai te i rak umpiak hna. Zei bantuk bia paoh chim ko hna seh, a hmaanmi zong va chim hna seh, a hmaan lomi bia zong va chim ko hmanh hna seh law, zei bantuk dirhmun paoh zong i dai te rak um uh, nih hin teinak he a caan ah cun a rak chuahpi cem timi khi kei nih khin ka ruahmi si tahchunhnak an kan ti ning le uh, zei bantuk kan tonmi thil paoh in khin va chim usih va ti ve hna usih a ngaingai ti ko cun mahi ka chim tikah khin phundang ah ka ruah piak hlah u law kei minung lei kap lei in hin ka van chim bia mu thangchiatnak ka ti la soiselnak te bantuk te hna khi khi kan sining zong a va si ah si lo ning zong si ah mi nih an kan ti caan khi a tam tuk. Khi tikah khin a ngaingai ti ko ahcun hmurka kan nei ve cu mu lungthin kan nei ve cu vale duhnak le si lo si le anmah nak fak diriam taktak in va ti duhnak lungthin khi neih caan kha tam tuk ko sinatein ka bantuk caan zongah aw Pathian fa caah cun hihi pei hneksaknak kan tonmi hi sui sui hmanh khi mei ah a linh taktaknak hmun ah rawh a si bantukin hi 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 kan caah a ṭhami si Pathian nih ton a kan senh caah Pathian nih nun ṭhan a kan nung an nun ṭhang hna seh ti a kan duh caah a kan tontermi si ti i dai te i rak umnak nih hin thil tampi khi anmah nih cun an va thei lem la lo ee natein keimah ka nunnak ah khin mah dai te ka ummi le ka ngaihthiammi hna ka ti la cu mah nih hin keimah hrim khi thazaang a ka pek le tampi zong khi nun ṭhannak ke ka nun a ka ṭhanter ka ti la cu caan ka ngaihthiam lo a si ahcun amah kha ka ruat le mah bia a ka a chimtu a ka titu a ka soi man bantuk pawl kha atu nan hei theih ko hi tu tu lio hrawng kum hnih kum thum kum li nga hrawng hin Laimi hi social media biatak tein Facebook kan van hmang hna le mi comment zongah siseh share pakhat khat zongah van tenh ka duhmi cu mi hi fak taktak ti khi kan i kan i kan khi kan zeihmanh a poi bak lo. Tahchunhnak ah ka hin bette nih thil ṭha tampi a tuah hnga. Thil ṭha a tampi a tuahmi kha thazaang va pek in khi hehchat tiah va lawmh i Facebook ah va share piak silo sile thil ṭha ah va hman piak te bantuk pawl hi a tam u cu kan hmang hna lo. Pakhat te bette nih bia pakhat te i palh sehlaw hi a palhnak zeitik dah a palh la le zeitik ah hin dah ka thangchiat la ka mualphoh la timi hi a bawh bak i a bawhmi hi kan lo le le Facebook i mi he chate diriam taktak i a timi hi a tam u cu atu lio sining ah nan van hmuh ko la nan theih dih mi ka si ko le nu nak hin pa hi kan tam deuh an tam deuh nu nak bak hin pa nih hin biatak tein diriam taktak in mi hi kan ti hna comment chungah hehchat kan duh le kan volhpamh hna asilo si le diriam taktak bak in kan ti hna a caan ahcun khi bantuk van hmuh caan hmanh ah khin a fawi ve tawn lo cu mu mit mit neih ve ko khuaruahnak thluak neih ve ko thinlung neih ve ko ahcun thih ve ṭung lo ahcun nun ve ṭung ahcun hmuh lengmang si tikah khan a fawimi bak khi si tawn lo. Mah bantuk caan te zongah Facebook a hmangmi mi tampi Laimi chungin ṭhan mi mi hi ti ti kan timi hna comment i kan timi hna le hehchat tiah biachia chia kan timi hna he kan fanu si hna seh kan farnu si hna seh law mah hin kan ting kan ti siang hna hnga maw kan ti hna hnga maw mah nih kan farnu maw kan nupi le maw si lo si le kan fanu le maw mi nih hin mah tin rak ti hna seh law zeitluk thla an nu le an pa an ṭa le an va le an ngaih a chiat ve la timi hi lungput khi nei ve hna usih mah nih hin kan nunnak hi tampi a kan sersiam la tiah ka ruah le ka chim duh cemmi cu kha bantuk kan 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 van ton caan ah khin lungfahnak le ngaihchiatnak le khi thinhannak ka ti ve la cu ti a tampi tawn ko asinatein bantuk caan te zong ah Bawipa nih a kan zaangfah tuk le thla kan cammi le a sin i bawmh kan halmi sin i khupbil thlacam te kan rak aunak khi Pathian nih a kan philhpiak lo le khi bantuk caan ah khin thazaang a kan pek le dai te i um khawhnak va ngaihthiam khawhnak ti bantuk hna a kan pekmi nih hin kan nunnak ah kan nupa zong kan thazaang tampi a kan pek le zumtu kan nunnak ah ka hmun a kan zohmi vialte zong van chim ka duhmi cu harsatnak hneksaknak na ton caan khi tampi ko la natein bantuk caan ah khan dai tein a ngaihpiaktu a rak ingtu na si zongah dai tein rak um law thla rak campiak hna. Mah nih cun na nunnak ah hnangam daihnak, teinak, lunglawmhnak le an hruai ko la timi te kha keimah ka tonmi hmang tein khan van chim chih ka duhmi si kai lawm. Ka van ka van nolh kho ma pakhat Eh, sia sia thil a si herhmi te van um le kan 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 chungkhar sinak ah saupi caan zeimawzat kan dohmi te caan zeimawzat thlacamnak le Pathian bia in kan doh i atu cu kan van tei cang kan van tei cang rua tiah ka ruahmi a hlei in a ṭhahnem la tiah chungkhar a dirh kami caah te chungkhar a dirh kami ca cun thil biapi biakhiahnak tuah ei timi hna caah hin a ṭhahnem ngai la tiah ka ruahmi pakhat um kaw kanmah zong nih kan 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 struggle pahmi si i cucu thlacamnak le Bible lawng i tei khawhmi thil khi a si. Le mah kha a pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun kan hneksaknak tukforhnak chungkhar dirhmi ko caan sala a ngan bik ko rua tiah ka ruahmi zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah i dannak hi a si. I dannak hi minung nih hin i dannak hi kan ngei dih. Le kan i dannak kha pakhat le pakhat kan i kan i cohlang kho colh lo. Kan i cohlang kho colh lo i cu kan hneksaknak ngan ngai rua tiah ka ruah. I kan nu zong amah background ngei ve mi si kei zong background ngei ve mi ka si. Cun kan kan rian zong si kan rian khi ca vei dang tuk lo kan te Pathian rian ṭuan tu veve khi kan hei si tikah sihmanhsehlaw kha Pathian kan life kan Pathian rian ṭuan mi lawng kha kan nunnak ah si lo i karlak ah nunnak tete a ngeimi kan um. Kha tikah kan zia kan za tiang in khan kan zia kan za kan lungput kan ruahnak zong kha ai khat bak lo ai dang bak. Cucaah cun kan hneksaknak ah minung nih hin a ngan bak ko rua, doh a har bak ko rua tiah ka ruahmi cu i dannak i cohlan piak hi a si. Le kha i dannak i cohlan piaknak ah khan caan sau ngai kan rau. Cu thlacamnak Bible ah khan common ground kan kawl ko cu. Le Bible ah common ground na hmuh khawh lo a si ahcun na buai peng la rah maka kha. Cucaah cun chungkhar a dirh tharmi kan hawile vialte hna i dannak hi khi nan i dan nan i dang peng ko la nan remh kho lem na lo. Sihmanhsehlaw common ground Pathian bia ah nan fun khawhnak kha a kawl kho tu si u ti kha thazaang pek kan duh hna. I dannak kha kan kan i neksaknak zong si cun neksaknak lawng si loin tukforhnak chung zong kan luhpi tu khi si tawn. I heh tiah kan bia na van ro deuh caan pe caan khi si tawn. Cucu na si lo e kha na si lo e. Hei ti bantuk mu kan ruah ning bantuk na si lo e. Hei ti bantuk pawl kha bantuk pawl kha chuak khomi a si cu hneksaknak lawng si loin tukforhnak chung zong ah kan luhpi tawn tu si. Cu pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun kan nunhlun hi a si. Chungkhar dirhmi ca hin a biapi tak nunhlun hi mu. Nunhlun a biapi tuk i a hlei nu hi an hmang deuh cu. Nu hi an hmang deuh i vei pa ṭha pa te family timi khi nan zoh bal hna maw? Amah zong nih khin vei vei short clip vei video te an tuah bal ka ruah dah tiah ka ruah ka ruah ka rak zoh bal ka rak zoh bal i an nu nih bia van hal paoh ah a leh a leh a leh a thinhung a leh le ah le thinhung le chuahnak ngei lo ka tuahmi te khi ka hmuh ko. E kha bantuk kan nunhlun nunhlun kan ngei dih ho paoh nunhlun kan ngei dih ho paoh nunhlun kan ngei dih nu zong pa zong te nunhlun kan ngei dih i kha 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 kan nunhlun hi ṭhathnemnak ngeimi an si ti lo. chungkhar kan dirh cang hnu ahcun chungkhar kan dirh cang hnu ahcun Paul nih a ti bantukin nunhlun zoh lo ding, hmai ah kal ding, kawltung lei ah kal ding, zeidah kan chungkhar nih kan i dirhmi, kan kan i tinhmi a si, zeitindah kan phak khawh la ti kha a biapi bik ah ruah ding si. Hmailei kan nunnak a dawn khan lengmang tu hi kan nunhlun van chim ṭhan lengmang nak hi a si tawn cu. Cucaah cun nu le va karlak zongah cucun na rak si e khakha na rak si e timi pawl a liamcia caan i zeihmanh san hmailei kan nunnak ca i san a tlai ti lomi i khakha na rak si cu na rak si khakha na rak si lo cu na rak na rak si lo hei ti bantuk pawl i mu kan i ti tawnmi nunhlun tei kha a har bakmi a si. Cucu kanmah zong hi caan sau nawn te caan kan van lak i thlacamnak he kanmah zong nih khi common ground ka timi zeitindah kan tei khawh la khawh ka kan i funtom la timi kha kawl kha a biapi taktak i cucu Pathian bia hi a si. Back to the Bible kan ti lengmang Pathian bia i kir Pathian bia ah kan nunnak kan hmanthlak i zoh cio kha a rak biapi tukmi a si i Bawipa nih zeitindah a ka hmuh hnga Bawipa nih zeitindah hmailei kal seh ti a ka duh ti i kan ruahnak kan lungput kha ai hruk lo a si ahcun khi innchungkhar hi a him hnga lo innchungkhar a nuam hnga lo. E cu pahnih te cu hneksaknak tukforhnak ah hin tei a herh bakmi si rua tiah ka van ruahmi kha van nolh ṭhan ka duhmi si. Bet te kai lawm tuk. Siseh sia a hmaan tuk na chimmi kha tuzan cu a tling khitkhet tuk. Big in Bible a rak study ve hrimhrim mi hi cu ti vun chim zong ah khin khi zei ka ti la based on the Bible khi a si peng tik ah khin ti cawn ding khi a tam tuk ma cun tuzan u iang nih si zongah nangmah nih si zongah sharing na kan tuahmi ah khin zeidah ka cawn awk a si timi khi kan hmuhmi khi a tam tuk hringhran le tunai na chim bantuk cun ti the image of God timi ti this khi aho paoh khi Jesuh hmanthlak ka ti la cu khi khi a cawng cuahmah mi kan si ruangah khin chungkhar ah khin Jesuh Khrih zong nih hin kan nun hlun hi a kan zohpiak bak mi si lo le thiam coter kan sinak zong hi ngaihthiam dih cia bak in thiam coter kan simi khi a si ruangah khin ti khi bantuk hin Jesuh Khrih hnuzultu nih cun chungkhar dinhnak zongah hin nunhlun hi hi i hlethlai ti lo ding i kherhpiak ti lo ding ti hi a rak biapi tukmi a biapi mi lakah biapi cemmi bak hi a rak si ve le cawn awk ding cawn ding kanmah zong nih zei ka ti la i remh ding ah a ṭha taktakmi bialehnak a si timi kha van chim ta ka duh le atu hi ka pa nih a van kan chuah tak le donghnak donghnak bik si cang le ti tuzan ah hin a kan zohmi mipi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei le hmailei zongah hin gospel ministry nih kan chim voi hra aa timhmi cu thawngṭha karhter a si i Titus chungah kan hmuhmi cu Cathiang chung Titus chungah kan hmuhmi cu a lamkip in ṭhancho hi Bawipa nih a kan duhpiakmi zong a si. Khi tikah tunai a hmasa bik ah kan chimmi zei paohpaoh hi chungkhar in aa thawk ti si tikah khan ti. Hi bantuk program kan hman hnawhchan zong kha a hramthawk ah kan rak chim dih cang i thazaang zong tampi na na lak ṭheo la ti zumhnak ka ngei. A thu tiphin in a bik in broken family cun family hi zei ti la nu zong an si a pa zong an si a fale an si zongah tuchan ahcun khi mah nih tuar mah nih zei ka ti la thazaang pe petu zong um lo a thli tein rak tuar rak ingmi khi kan rak tam tuk a ki kan tein kan rak tam tuk le hi bantuk sharing i tuahnak nih hin kanmah zong hi thluachuah rak kan phurh ve seh law an chimhmi thawng hin nun hi cawng ve usih law thluachuah lam ah a kan hruaitu si ve hram seh ti hmuitinh in hi bantuk program hi kan rak hmanmi a si le a donghnak bik ah Tuzaan ah kan zohmi mipi sinah siseh ti nanmah pahnih chungkhar hmailei nan kar hlannak ah thlacam cah ding nan duhmi tete thla thlacam rak kan bawm u ti nan duhmi tete thlacam cahnak caan si lai le cu dih cun kan live kan zoom tuzaan kan program cu kan dihter te ko la a donghnak bik ah khan kan saya ceu nih thla kan campiak beh te la. Si thlacam cah Kan duhmi cu si Bawipa nih a kan zaangfah le lam a kan hruai damnak a kan pek le hmunkhat ah kan va um lo zongah lamkip in kan hmuh khawh tawk in hmuh khawh lo tawk in kan hmuh kan hmuh khawhmi hmuh khawh lomi tiang thluachuahnak a kan pek le Pathian sin lunglawmhnak bia rak kan chimpi tawn u law timi kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah a rauh hlan ah Pathian nih a kan zaangfah si cun April thla ah hin Bawipa nih a kan zaangfah cun nau nei ding kan si. le tluangtlam tein nau kan neih khawh nakhnga Pathian nih a kan pekmi fanu fapa nu maw si la pa maw si la kan thei lo le mah zong hi dam le lawm tein ai pom cawh i ai tong hmu khomi kan si nakhnga ding ca kha thla hong kan campiak u. Cucun a pathumnak ah laknak kan tuahmi zong tukum chungah felfai tein fiang tein kan theih i chungkhar tling tein hmunkhat te ah Pathian rian a ṭuanṭi khomi, khuasa ṭi khomi, caan hmangṭi khomi kan si nakhnga ding ca khan thla hong kan campiak u timi te kha van chim ka duhmi, van thlacam ca kan duhmi hna si. Nini tiang thla nan kan campiaknak ruangah kan i lawm tuk, nan thlacamnak theipar a zunmi te kan si timi te kha zong kha van chap chih ka duhmi si kai lawm. Ka darling nih chap a duhmi cu van chap seh law. Siseh, a donghnak lei tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk. A donghnak ah donghnak ah kan nu nih camcahmi kha ka van i rinh la i thazaang van in pek hna ka van in duhmi cu tu hi fa cu ka ngei rih lo, fa cu ka ngei rih lo i nau zong cu Bawipa nih a kan zaangfah ahcun April thla ka ngei te ding kan si. I sihmanhsehlaw Keimah nunnak i ka tuahmi thil hi nan caah ṭhahnem ve hnga maw ti ka ruahmi tein thazaang pek kan duh hna. I nupi ka ngeih hlan ah hin kei hi Baibal cawngmi ka si, Baibal siangkaimi ka si, Pathian rianṭuantu ka si. Tikah zeizong vialte a theitu ka si lo. Zeizong vialte theitu ka si lo. I Chungkhar dirh cang la ti tikah hin chungkhar hi zeidah a si timi hi Pathian bia in ṭha tein cauk ka rel ka ti la cu. Chungkhar hi zeidah a si, Khrihfa innchungkhar zeidah a si timi hi zumtu Pathian mi hman hna nih cauk an chuahmi cauk zong hi ka rel. I cu i an ṭialmi lakah khi summarize bantuk in van tuah ka duhmi cu a tlangpi bantuk in van funtom ka duhmi cu innchungkhar cu pacam nih thlacamnak le Pathian bia i hruai ding ti kha si ko. Pacam nih thlacamnak le Pathian bia i hruai ding ti kha si ko. I Pathian sinah thla a cammi pa tampi Bawipa nih a kan herh. Pathian bia a tlaihchanmi innchungkhar pa cem Bawipa nih a kan herh. Cucaah cun pa a simi paohpaoh kan nu le hi thlacamtu an si, kan nu le hi Baibal cawnpiaktu an si ti si loin innchungkhar pa cem hrimhrim hi thlacam a hruaitu le Pathian bia in cawnpiaktu kan van si dingmi hi a biapi taktak. Cucu a dammi innchungkhar, Khrihfa ṭha innchungkhar, Pathian nih a hmanmi hna le thluachuahnak a comi innchungkhar cu thlacamnak le Pathian bia i a hruaimi pale an rak um i cu pale nih cun innchungkhar Pathian bia le camnak in an rak hruai ahhin innchungkhar hi a dam bik ti kha el awk a ṭha loin tehte tampi kan hmuhmi kha a si. Cucaah pale vialte hna thlacam hi Baibal tampi na rel khawh lo, cauk dang tampi na rel khawh lo hmanh ah thlacam hi a rak biapi bak ko. Thlacam nun a ngeimi na si ahcun na nunnak ah hin teinak, luatnak tampi na chungkhar hi na coter la ti kha thazaang pek kan duh. Fakpin thazaang pek kan duh. Pathian hmai kun lengmang ko, Pathian hmai kawl lengmang ko ti kha thazaang pek kan duhmi kha a si. I cun a pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun nu le va hi a si. Nu le va hi a biapi taktak Laimi tampi, Laimi tampi hi pumsa in cun innchungkhar hi kan i ṭhen lo. Pumsa in cun innchungkhar hi kan i ṭhen lo natein emotionally in innchungkhar hi kan i ṭhen tuk cang. Bawipa nih a kan duhpiak ning in innchungkhar a dirhmi hi Laimi hrim ahcun kan tlawm tuk. Kan tlawm taktak khi a si. I Atu ah hin kan fale um hna hlah seh cu nangmah pa hna hi cu kan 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 kaltak diam cang lai ti bantuk pawl mu nangmah nu hna hi cu kan kan mak diam cang lai a timi innchungkhar kan tam tuk mah kha kan i ṭhen cang cu ai ṭhen cangmi innchungkhar a rawk cangmi innchungkhar kan si a rawk cangmi innchungkhar kan si zeicah ti si ahcun Pathian bia nih Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh ti cu Cucaah cun ṭhen hna hlah seh ti nangmah zong nei tal mak ah khan mu nangmah zong kha na chungkhar dirhtu ah a a ṭhantu a ṭhantu si ding si lo ding in nangmah zong kha nei tel. A biapi bik cu midang nih khin a kan ṭhen lem la lo cu nangmah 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 nih khin na ṭhen ko la cu nan chungkhar kha. Cucaah a biapi tukmi cu nu le va pakhat le pakhat i upat i dawt hi a si. Bawipa nih a kan cawnpiakmi bia ning in nun hi kan ca damnak a si bik. Bawipa nih a kan chiahnak hmun i kan um hi chungkhar damnak a si. Nu nih va lal ngai kha chungkhar damnak a si lo. Nu nih chungkhar va hruai i va uk ngai kha damnak a si lo. Pathian bia nih cun pa nih hruai ding, pa nih zohkhenh ding, cawmken ding ti kha Pathian bia nih a chim ning a si. Cucaah cun kan pale vialte te hna zong nan chungkhar in nanmah bak nih hruai u. A uk in uk si loin a hruai i hruai u, dawtnak i hruai u ti kha pale hna thazaang pek kan duh hna. Nu le vialte hna zong na va na dawtnak cu na upatnak ah a si. Na va kha na dawt ahcun a upat bak ding na si ti kha nu le vialte hna zong thazaang pek kan duh hna. Cucu na mission ah a ngan bikmi zong cu si. Vale hna kan mission ngan bik cu nupi le dawt. Nupi le hna nan mission ngan bik cu na rian ngan bik Pathian nih an kawhauhnak cu na thlarau laksawng ti ko usih phundang he chim ko usih law e Pathian nih an pekmi a ngan bikmi cu rian cu khi khuazakip i va kal i miphun vialte zultu ah va ser hlan in na innchungkhar na nupi cung i na rian tlamtlinh kha Bawipa nih a hmasa bik rian an pekmi na si. Na pasal cung i na rian upat hmaizah teidor kha a ngan bikmi a si. Cuve ṭhiamṭhiam i nu le fale zong nih nu le pa upat, nu le pa nih fale Khrih muisam loin ṭhanter kha Khrihfa cawnpiaknak i a hrampi innchungkhar cawnpiaknak i nun moral ethic ka ti la cu Christian ethic kan timi nunnak nun ziaza a si ti kha thazaang van in pek ka van in duhmi hna si. Le nu le va hi a biapit tuknak cu ahohmanh kan nupi le kan vale nak nakin kan fale dawt deuh phung a si lo. Mah kha Pathian bia cawnpiaknak a si lo. Na nupi pinah midang kha va daw hna hlah ka ti lo. Natin na nupi nakin dawt deuh awk minung thil pakhat hmanh um lo. Na va nakin midang va upat deuh ding, va hmaizah deuh dingmi pakhat hmanh um lo. Midang kha va upat hna hlah, va hmaizah hna hlah ka timi si lo mu. Ka chim duhmi tu cu a hmasa hmanung khi ka chim duhmi si. Va le vial upat ṭung lo i khi thil dangdang i vei sawhkalh ngai. Nupi le vial dawt ṭung lo i nu dang hma i niam ngai le vei ngai i va um hei ti bantuk kha Bawipa nih a lawmhmi phun ziaza a si lo. Khrihfa Khrih i a kan cawnpiakmi a si lo ti kha van chim ka duh. I nu le pa hna, na fale nakin na nupi kha daw deuh. Na fale nakin na va kha daw deuh. Mah le mah i dawt kha nupi le va kha a pakhatnak a si zungzal. I kan nu le kan pa an um ve, kan dawt ve hna lai. Kan u kan nau kan chungkhat an um, kan dawt ve ko hna lai. An herhmi thil ah kan ti khawh tawk in ruahnak in chawleva in thazaang in kan zohkhenh ve ko hna lai e. Sihmanhsehlaw a biapi bikmi na chungkhar nawtnak cu na nupi ah a si. Na chungkhar na thawknak cu na va ah a si. Khakha Pathian nih family tiah a timi a si caah khan a dang vialte khi cu a hnu i a van ra dingmi kha an si ti kha thazaang van in pek ka van duhmi hna si. I a donghnak tiah nu le pa hna atu a US ah kan tonmi harsatnak ah kan van Laimi zong nih tu kan van ton thluahmah ko hi. Laimi zong nih kan van ton thluahmah mi nu le pa le fa le karlak ah relationship pakhat te nun ziaza a ṭha ti lomi cu zeidah a si ti si ahcun kan fale nih nu le pa sinin no timi an cohlan khawh ti lomi hi si. Cucaah ca pakhat ka relmi ah a biapi tukmi pakhat pastor pa nih ca a ṭialmi ka uar tukmi cu na fa nih no timi ai ziak hlan lo no va chimh tiah a ti. Cucaah tu ah kan fale hi no ti no ti an harh tuk cang hi aw. Nu le pa nih kha ka fa ma cu ma cu tuah ti tikah no ti na harh tuk cang. Cucaah cun na fa nih hin no ti ai ziak tiang in na fa he zohkhenh cawnpiak ti kha a si. Cucaah nu le pa hna kan fale hi yes peng yes peng si loin no timi no na ti hna i no na timi an cohlan khawh tiang in a cawnpiak khotu nu le pa nan si dingmi hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Cucu nan sinah van chim ka duhmi siseh law kan i lawm tuk a kan zohtu lungsau te a kan zohtu chungkhar hna nan dihlak cungah kan i lawm. Fanu fapa cawmkennak zohkhenhnak caah cun chim dingmi tampi kan ngei rih lo. Bawipa nih a kan zaangfah ahcun fakhat fahnih fathum hna kan ngeih hnu hna ah nulepa cu nan um awk a si, khakha nan um awk a si hei ti bantuk in khan kan hei ti khawh te hnga na te atu lio kan dirhmun tein cun Pathian bia nih a kan cawnpiak mi in siseh cun Khrihfa innchungkhar a ṭhat ning i ca kan relmi tete a tak i a cangmi tete i ruahnak kan i pek i thazaang kan i pek dah ti lo cu kannih nupa nih practical in a tak in fanu fapa cungah kan lungput kan cawmken ning kan zohkhenh ning hei ti bantuk kha kan ruahmi um ko na tein ruahnak kha cu a biapi mi si lo i a theitlai a tak i tuahnak kha biapi mi si caah kha a tak i a tuahnak i level kan phak rih lo caah khan nulepa nan daithlang tuk san nan tlai lo tuk khakha nan si khakha nan si tiah kan in ti ngam bak hna lo. Keimah zong ka theih tuk nupi ka ngeih hlan i ka tlanval lio i ka ka tlonlen ning le nupi ka ngeih hnu ka ziaza le atu i kan fa hmanh chuak rih lo ka nupi a paw chung i ka fa um hmanh ah hin ka zia ka za ka lungput ka lungre theih ning ka khuaruah ning hi ai dang tuk ai dang tuk. Cucaah cun Pathian bia tu ah hin kir lengmang ko hna usih. Fakpi in a caan hmaan tein thlacam zungzal ko hna usih. A caan hmaan te thla kan cam i Pathian bia kan um a si ahcun thei ṭha kan tlai ko lai. Bawipa tu in kir ko hna usih, Bawipa tu hi bochan ko hna usih ti kha zumtu hna kan zohtu vialte nan dihlak thazaang pek kan duh kan duhmi hna si. Tuzaan ah kan tuah khawhmi kan ṭhathnemnak um ahcun Bawipa nih a sunparnak caah thluachuahnak rak kan pek piak ko seh law cun zumtu vialte hna zong nanmah le umnak hmun cio ah Bawipa caah Khrih caah tete ṭha nan si khawhnak ding caah fakpi in thlacam ko u, ṭuan ko u, i zuam ko u ti kha thazaang van in pek ka duhmi hna si. Tampi kan i lawm. Siseh, sia sharing na kan tuahmi kan i lawm tuk hringhran. Le tuzaan cu kan biahalnak le kan bialehnak cu kha vial khan siseh law tunai kan chim le char khan amah le amah interview an tuah le bia na hal ti si lo khan hi bantuk hi cu ti kanmah le kan rak tonmi cio kan cung i Bawipa ai phuan ning cio kan cung i Bawipa ṭhatnak cio kha sharing kan rak tuahmi a si ruangah khan hmailei zongah hi bantuk in gospel ministry ah ti caan zong a kan pe lengmang mi an si bantuk in hmailei zongah aa pe khomi Bawipa ram ah a ṭuanṭi khomi kan si khawh cio nakhnga kanmah le si khawh tawk cio in le kanmah le Bawipa nih a kan pekmi pahrang cio in Bawipa ram ah karhlang ṭi khomi kan si cio nakhnga Bawipa tu nih lam rak kan hruai seh law nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha vun chim chap lengmang vun nolh lengmang kan duh ko le hi cun Bawipa nih an zaangfah hna ahcun April ah nau zong nan nei la le kei cu pate ka zumh ko piang hi pate sa ṭheo la le a ngeih zong hi nanmah tluk te bang kai ngeih ve hawikom sinak in mu le sia ceu zong na vun tlung ṭheo lai dah ka ti. Bawipa nih a kan zaangfah ahcun kan tong hna la thlacam zong kan bawm hna la le kan lawm tuk hringhran timi kha van chim ta ka duh le atu hi tuzaan cu kan biakku siseh utha siseh an vun i menh ve lo khatalei in ka pa zong mithi inn ah a kal ding a si ruangah khan rian tete kha a vun i tit khawt ngai la cu pinah nanmah pahnih zong kan sia ceu pastor a si bantuk in rian dang tete zong a nei la US ram chinchap rian ṭuannak ram schedule dang hna a nei la a si ko na tiin siang tuk in caan a rak kan sianh ve mi a rak kan hrawmh ve mi cungah hin lawmhnak tampi kan ngei. Nannih nupa zong Bawipa nih in hmang chin hna seh law chiti thuhnak nan cungah um chin ko seh lam in hruai chin ko hna seh timi kha van chim ka duh. Le atu cu kan program cu kha vial khan za rih seh law atu hi ka pa nih a ka chuah tak le ti en meeting bak hi ka kawl lengmang le ka hmu lo. Hi hi zeitin dah si hnga live hi zeitin dah ka thah hnga timi hi online online ah ka kawl ko na ti na ko en zong ka hmu khawh lo cu. Ka khi kei cu sign in ka tuah lo la ngah lo cu. Sign in tuah lawng ah ngah le ka sign in ka tuah lo le sign in vun tuah ding ah khan a vun suk khak ngai ding khi si. Host van ka pe bang lo kan tuah la le ai tuah kho ma. Cucu host kha zeitin dah ka vun ko host kha ka vun ka min ka min ka i rin deuh ma host host thlennak thlennak thleng lo. Ta rih law ka vun tuah ta lo lo la le kha a khan sia ceu nih thlacam piaknak vun kan ngeih la le. Khi zong ah hin ko host hi um bak lo ko u. Amah host pa ngai pe law khan khan Facebook i ka thah khawh ka thah zoh dan zoh dan khan post pek ṭhan la. Host ṭhul ah ka van kal ta la maw? Sign in ka tuah lomi nih hin thil hi a vun ve lo viar. Go-host dawh kan pek khawh lo cu hi a um bak lo, ai ṭial lo. Amah host ai pe kho ti pa ngai khi host si lo in Hmuh khawh si lo. En zong kha ka sign in lo ruangah khan en zong kha a ngah lo le vun aw a vun tuah ta hau. Kei kha vai si keimah palh a si ve nak cu sign in ka tuah lo. Ka email in luh ding sila kha ka email password kha a hau ding sila. Biakku nih vun lut ta ko seh. Asia cun ti kan program hna a vun dih cang ko a si ah khan cun sia nangmah nih donghnak thla rak kan campiak law cucun teh kan program cu kan live cu kan vun thah te ko la. Eh, siseh, siseh, kan cam lai. Dawtu Pathian, Pathian vengtu Bawipa, na mithiang pa si ko seh. Sunpar lianngannak a zungzal na cungah um ko seh. Vancung ah na duhnak tuah a si bantukin leicung ah na duhnak tuah ko seh. Na Khrihfabu hi ka Pa, na tehte ṭha ah ka Pa, ser chin ko, thleng chin ko, ṭhawnter ko, tiah na zaangfahnak kan in nawl. Zong vialte nangmah sunparnak si ko seh. Ka Pa, ni caan zongah nangmah nih rian na kan ngeih i online ah kannih nupa zong chungkhar na dirhmi kan tonmi thil siseh, na bia kan hmuhmi caan caan tlawmpal kan cung na ṭhatnak na zaangfahnak sharing tuahnak caan pek tiang kan lawm tuk kan palhnak kan ngaithiam. Nangmah nih na sunpar cang law a herhmi a herhmi cun an herh in cio in thluachuahnak pe hna law nangmah nih na duhmi chungkhar a hruai khotu cio khawhnak ding caah nangmah nih kan zaangfah dih ko tiah na kan nawl. Hi ministry zong hi nangmah nih thluachuahnak pe chin ko. A ra laimi caan zongah hmang in na bia i cawnpiaknak chimnak caan ṭha le caan nangmah nih umpi ko hna. Na sunparnak caah hmang chin ko. Kan lawm tuk caan ṭha na kan zaangfah caah Jesuh Khrih min in lawmhnak cam kan biak Pathian. Amen. Amen. Na lawm tuk ee. Chun ṭha mang ṭha dih u law.